Los lawm, los tiag tiag, tab tom khawb. Luag peb lub sib luag zos luaj nkaus thoob nqa dej. Cov cag loj loj koj cov cag ntsia tob tob. Cag ntsia tob tob. Tau lawm. Paum suab puag qe. Los sib luag zos. Txiv neeb koj muab cag hlais mas nws laj khawb dua ntxiv. Yog tus ntxhais thiaj vam. Kuv yuav kiag tus maum no thiaj muaj kuab yog. Koj muaj me nyuam ces koj yuav tus me nyuam, kuv lam yuav tus me niam ces. Zoo nkauj cov zoo nkauj tiag tiag. Neb ua tshuaj mas theeb tu cag. Tu cag tas peb hnub nws kuj tseem hlav. Nws yeej rov nrhau cag tshiab. Loj zoo nkauj tiag tiag. Deb deb nws puas rho ib ob tug cag nrog. Tau los ib ko. Tsaug, nyob tus me yau deb deb tau tas kuv ib lub. Kom mus dib qaib mas muaj muaj hmoo. Khawb cov cag huv, khawb cov cag huv si. Cov no yog koj roj ntsha haum mas nws rog nws tsis rog li tshuaj Nyab Laj ob pab ho nws mam rog nruab nrog tuaj. Ua tus neeg tshiab tshiab noj tau mov thiab ceeb ceeb laus. Tseem ceeb txawm cov cag no tab sis mas yog laj khawb xwb. Cov xwb koj. Cov niag me kwv ntawd tsis khawb cag kiag wb mam dawj cag thiab. Khawb cov cag pas ib leeg ob peb tug. Cov niag hlau no nws tsis yog hlau hniav loj zoo hu. Tsis muaj na, peb tuaj puag nram Nplog thiaj muaj xwb na. Toj siab peb yav toj siab tsis muaj. No mas yog tus roj ntsha haum mas noj mas rog tiag tiag lawm thiab. Yog yus paub kaib noj mas coj los tsaws ko taw npua ne, tsaws taub hau npua ne, tsaws nqaij ntses noj mas rog nruab lim nruab nrog tuaj, rog tau tus neeg ceeb ceeb laus, tus neeg tsis ntxhib tsis hiav, ntsej muag tsis txoom. Tus no coj mus xyaw rau tus suab cev thiab coj mus xyaw rau tus qhiav rog mas noj mas zoo tiag tiag na, xyaw sab txhim liab, xyaw sab txhim dawb. Noj mas rog tiag tiag na. Tus roj ntsha tsis haum los no ces nws kuj tsuas yog ceeb ceeb laus tsis hiav, ntsej muag tsis ntxhib tsis qhuav xwb, ho yog tus roj ntsha haum mas yeej rog tiag tiag na. Kuv ib txwm kuv yeej paub siv los, kuv txiv hlob Vam yeej qhia kuv puag thaum hluas hluas kuv twb tsis tau yug ib tug me nyuam hlo. Tab sis peb lub teb chaws no ces thiaj muaj xwb thiab teb chaws no roob txhw thiaj muaj xwb os. Kuv los nyob nyob puag thaum kuv me txawj siv tus tshuaj no tag txog zaum no ces lwm lub teb chaws yeej tsis muaj na, qee lub teb chaws thiaj muaj xwb na. No mas nws loj loj mas nws muaj ib tug tub ib tug ntxhais li cov me kwv hais ntawd, ib lub ncau sab pem ib lub ncau sab nrad mas cag thiaj ntau cuag li no. Cag ntau no thiab cov cag mas zoo nkauj tiag tiag. Lawv yog muaj thiab yus cov yus yeej tsis muaj mob yus lam noj, lam noj kom es tsuas tias qab los noj mov xwb no mas nyob li nws tsis muaj txiaj ntsig dab tsi, ho cov es muaj muaj mob es mob mob plab kem lauj, noj tsis tau mov lauj, nws tseem yuag yuag lauj. Muaj ntau yam mob mas nws muaj txiaj ntsig tshaj plaws rau tus tib neeg ntawd na. Thaum kuv nyob tim ntuj qub qab teb chaws tsis muaj mas niam pog tshuaj pog tsub yig tim twb laj nqa tuaj muag mas ib hnab luaj ib xib xwb mas nws yeej muag 150 tab thaum koj nyiaj tseem muaj txiaj ntsig na. Ho zaum no kuv pom lawv ib txhia muag hauv saum fev mas ib hnab me me xwb los 300 txheeb na. Tiam sis yog yus lub teb chaws muaj thiab yus ho muab muag kim dhau ces luag cov txom nyem thiab luag ho muaj mob ces luag yuav tsis tau noj thiab. Peb yuav tsum muag kom raws li qhov tus yuav los yuav tau ho tus muag los txhob poob poob xwb na. Yuav coj mus cog